o phutsela tsonya mo Afrika ka je ntate. a go tlo ipolela mabitso a hao ka tseleng ke nka fosa le go bona o hlaka ba mamedi ba mo Afrika le lona ba bui ba mo Afrika ke le dumedisa atatamela mo ba mamedi ba mo Afrika le lona ba bui ba mo Afrika ke le dumedisa tsatsing la kajeno ka lebitso ke Tshwarelo Leteba ke hlaha Potsane motho wa Potsane ana phoso a fihla moreneng le teng ka pelo morena ka lena bo sa se ke le kula ba sotho ba heso ke hlaha sebakeng se bitswang Qalageng o hla Qalageng ntate ha hle go utlwe he ntate tsele nna ke o bone ka teng mme ke a ithuta gore le batho ba banye ka nna ba banne ba o bone ka tsela ena e ke ileng ka nna ka o bona ka yona o le mo dikae ntate ka ke le mo di 18 di 18 ntate e le go sotlozela go tlose go tlesela jubo ntate o motho wa ka di 18 di 18 ntate mohale se ku Qalageng na phutsela tso ya mo Afrika wa e mamela putsela tsena mo Afrika ntate ka ke ntwe ke mamelang haholo le di video tsa nne ntse le ntse ke di shebella oho ntate jwale ke bone hore o motho a ka buang ditaba ntate jwale be ke ba le taba ya Thaseloko ebe motho o banna o le mo dikae ye wa buang ditaba tse ngata ha ka ka ha ke tsebe na ke tla ke talenta ya ho bua ka bona le talenta ya ho bua ho etsana jwang ka wena fela jwale pele re ya mo a go ntse le bitso le la le kula lona o le fumana jwang lebitso lena la le kula ntate ke motho e le goreng tjhe ba le ba tlogela mogoko wa ka ha ba re ke le kula tjhe ya ba se ke le dumela ko bane tjhe ntate o jwa mo re wa mogoko wa ka ntate wa ka ha o tshwanelwa Basotho o rehlile ha o jwalo hantle jwalo ka wa Basotho o jwa o etswa ke mo re kapa ke bona e se ka ba o tlotsa ka dintho tsena tsa bomme tsa dikhemekeme se ntse tse ke tlotsang ka botsona ko re ke bojwalo ba ka ntate ke bojwalo ba ntate jwale batho bana ba mo ha re suku ba qetelletse ba o bitsa le kudu ntate mme wa ba qetelletse o le nkile o le gati ntate ke bone e nngwe hape ntate gore o motho wa ya hweba ntate o kena sekolo sekolo ntate wa ka ntse ke sa sekene molato ntate wa ka sekolo sona ne ntse ke sekena jwale no na le ntho tse e le goreng di nsitisa go ya gobane ne ke fumana go ga ona ntho e ke itlotsang ka ye o itlotsang ga ona ntho e ke e hlapa sesepa seo ga ona ntho e ke e jang ga ona ntho e re e jang ka lapeng so jwale bopua ka e le gore ke batho ba mona ba e le goreng ga batle gae ke batho ba e le goreng ba ile mosebetsing ba sebetsa bo Gauteng ntate jwale o ntse sekolo ke taba ya go hloka o no so etsa bokae ne se ke etsa sehlopha sa bosebele sa bosupa sa bosupa e le o no tlameha le monse ke neng ke le mo safety ntate o no tlameha be le monse na he o ya o lo etsa foromo ya pele ntate jwale taba tsena tsa mathata a lapeng ke mathata a lapeng ntate ya ho sitisa kapa ya ho kgina hore o qetelletse o ya sekolong ntate jwale hona jwale tjena ke bone hore motho ya rekisang ntate o tenne o ya tabeng tse tsa thekiso molato ntate ga ke tenne ke ya tabeng tsena tsa thekiso hobane ke ile ka kopana le Basotho ka kopa dithuso tsa gore ba ka nthusa ka gore ke rekise atamella ha ke batla ho ba di etshepena ke batla o hlohlake o be morolo ke o tseba ka morolo jwale ke bona le wena o tshwile ga ke na tshoha ntate ga ke tla phamisa maikutlo ntate phamisa maikutlo o tlwelele letshwalo tsela le wena se ka botsa ba ntate wa ka ne ntse ke le motho e le goreng ntse ke ya sekolong fela mara ke ile ka kgona ke ile ka tetella ke sa ya sekolong hobane ke fumana gore ka tlong hona ntho e le goreng ke hlapa ka yona ke a e ja ya ba ka nnete ke kopa Basotho gore ba nthuse ka taba ya thekiso ka nnete Basotho ba le ba nthusa ka taba ya thekiso ntate wa ka taba ya thekiso le yona e la tsamaya hantle ntate wa ka tjhele ha e le monana e la ba taba tsa lekgwebo ka nnete motho wa setoko le yena e se le holo stock a ba se ditla di tenya haholo ke qetelletse se le gore ke tlohelletse ho rekisa hobane se ke bona di tenya haholo di sa tlo tla di mfa profit di na rekise ntate o di lamone tse ntate o bona wa di tlo fa phaello ntate ya ba o tlohela ho rekisa ntate e le o na le bophelo mo ka o rekiseng bophelo bo bongata mo no rekiseng ntate wa ka hobane ebile ha o rekisa go kopana le ntho tse ngata tse e leng di a etsahala motseng ntate jwalo ka jwalo ka ntho tsa go bo utswa jwalo ka ntho tsa go bo kore
Mara ntho tsa ho bolwana jwalo ehlile se ntse ke di thabelang tseno ke rata ha ntse ke la ho file ntate evidence ke sebetsa le yena ntate wa hao le mme ho ntse ba le teng motho wa teng ke mme wa ka le teng le yena ha sebetse ke motho e le goreng ha fumane tjhelete o isa valeng ha etse letho ka tlung mme wa hao eba o ska bua tse thata haholo no ya ska bua tse o ipa empa ke batla lebaka heno heso ne re le 6 ne re tsheletse kapa le tsheletse re tsheletse ba bang ba wena wa bokae nna kwa bo tshelela e le wa o fela ntate jwale ba hlano ba kae bana ba hlano bona sa le ba tsamaya ba ka Gauteng ha o kopane le bona ha o etse ha ke kopane le bona ke etse le ntate oho ntate jwale ba o fihla o rekisa ha ke fihla ke rekisa ntate wa ka o ema mono ke bone hore batho bana tsele o buang ka bona thekisong ya hao mono ntate e ka ba o utlwisisa tje ba ngopisa ntate wa ka ebile ke batho ba nthabelang haholo o latela hore ke motho e le goreng ke hlabolla batho marangrang mona ntate wa o hlabolla batho marangrang ke a leboha ke bone gore le batho ba baholo o batlela ka dikeletso ntate jwale ke shebile dilemo tsa hao 18 ya dilemo hona jwale tjena o so rekisa tjhelete o etsang ka yona tjhelete ena ntate wa ka ha ke e fumane motho e le goreng ke a shebana ke shota hona tjena ke shota sesepa ke batla sesepa hona tjena ke shota dieta ke batla dieta tjhe ha eba ke batlile ntho tseno ke batle bo stock se le goreng se a shota ka ya ka ntate e le hore ho na le papadi e ile a bapala ya bolo ya maoto football ka mane ka teateane mohla matlama le diodi di bapala jwale o bontsha hore o tlo ya ka mo o la qetelletswile ke le ka qetelletse ke ile ka mono ntate wa ka tjhaba Sotho o tloa Mahalesuku ke tloa Mahalesuku o tloa Mahalesuku wa ya teateane ngwana o rekisa mme wa tla o sebeditse jwang ka nnete ntate wa ka ke ile ka tla ke sebeditse hantle haholo ba latela go Basotho ba le ba thabela ntho tse le hore ke a di rekisa ntate hana o itse ko wena ngwana o fela o dula le mme wa hao le babedi fela ona jwale ke dula le mme wa ka le babedi fela ona jwale jwale hantle o batla qetellong ya letsatsi ho etsahaleng o batla o ipona kae kapa toro ya hao ke eng a ko hlobue toro tsa hao o utlwa hore toro ya hao ke nna ntate toro e le hore nka e thabela hore e be teng hore nka thabela hore ke ipone ke le motho e le hore ntse ke ya pele ka business ka kgwebo ntse ke thabela hore ke bone hore ke ya pele ka kgwebo ntate wa ka ke tswela pele ka nnete ke phele bolo ka motho e mong le mong ha phela ntate o phele jwalo ka motho e mong le mong ha phela ke a leboha ntate ntate o ntso tsamaya le ena ima ntate ne ntse ke tsamaya le ena ke ntate Masiphula Mokwaledi ntate Masiphula Mokwaledi o tsebana jwang le ena ka poko ba ka le ena ntate no ke tsebana le ena ka hore ke motho e le go ngola mphutha ke tsamaya tseleng mona e le hore ntate no ke ntate e le go ngola mphutha tseleng mona ntse ke itjhebela mathini ya baga makolokoti a gona mona ke bona talente ya hao ka nnete le nna ka be ke sa hanang le taba buang le yona e itse gore ke tsamaye le ena ntate wa ka nnete ke ile ka kgona ba le seeta ke ile ka kgona ba le phakgo ke ile ka kgona gore ke bone gore ke a ja ka tlung ke ile ka kgona gore ke bone gore ke phedisa lelapa leso ntate le yena ntse le motho e le go ngwana di dikgwebo kae ntate Masiphula Mokwaledi jalo o la o thusa ka ntate Masiphula Mokwaledi ne ntse ke itsamela toropong mane a ba fihla bona nna re ke isa mpona ya ga ha mpona ba fihla go rona tsene se la o fumane o tlo tla rekisa dinarekisi ke le ka rekisa dinamune ntate ka mokotla le pele go ga e ka otla fela ya ba e sentse di fela ka ba ka batla tse ding ya ka mantse ba ga tšhaisa le ena no sena ntho ntse ke re ke lo e ja ka tlong e bile ntse ke sheba mathini ke re ke etse mokgwa o ja ya ba ka nnete ntate ga tšhaisa mane mma botseng kgwebo ya spaza ya bo fihla mpatlela dijelello ka nnete ka kgona go bala ke jele o etsa o kae ka letsatsi le leng le leng le leng o ntse etsa o kae profit ya ka ke fumane ke re gore phaello ya ka ke fumane gore ke ena le bo 180 le go tšheka le go feta lephele ke a le bonda e le gore fa plus one ha yo bona ke yona mme o yanda jwale ke re ha nako tse ding gona jwale tsena ke shebile ka marangrang ana Facebook
go batho ba re shebileng re shebelletswe ke batho ba isang 400 ba re shebileng gona jwale mme ke bana ka mona ba ntse ba hlaella ka maikutlo a bona ba hlahisa maikutlo a bona ye nngwe ke hlokomelang gore batho bana ba nne ba o bone ba o rata ke bana kore e re ke bone Neo Mokwahle a ga go bone na monyane jwang abuti a Florina Ntsebe o na o le mo di 10 kapa di 18 wa mona ke mashoto yena ga itekanela Sesedi Mafika go ntate mashoto ntumeditsetse moshaleng o hlakile haholo le kula Dineo Sisinyo o re ke le bohile ke le ka hapita le silo hele ntate wa ka ke ga wa tla 500 batho ba ba shebile go ba le kula ke cross Maphomaphe Mathunya ke tla le holetsa ka marandang a Facebook ka mono nne le utlwa Alia ga itsedi ya batlokwa thupa o ya go la talenta Lesotho le hloka Khizo Mampho ke go bona ke eno ba go hlakile Mosakopano ke mo jile ka tsebe hona jwale ntjantja o go dumela mogana le kula le mogana mashoto 93.6 e gauile bana kananelo Nthejane ke go bona ko ena eno ke ba ke re go tla 500 ya batho ba re shebeletseng hona jwale jwalo ka ha ke o utlwe gore motho ya nang lo eletsa batho ba baholo o na lo eletsa ba banyane mme o bua le bona ka matla a maholo o bua le bona ka thata ebile o bua o tebisitse maikutlo ka dilemo tsena tsa ka jeno ha o tloa Mahalesuku beke e fetileng ha ne re bua le ntate Mokwaledi mona ke la ka mokopa gore o tle kwano o go tlo bua le Basotho o go bona Basotho a go tlhoba jwetse na o no ba lokiseditse ha kae go ka ba eletsa ntate o bua le ka matla le bona Basotho ba eso ka le bitswa ke nne ke re ke tshwarelo le teba ka re ke motho a potsana a senang phoso Basotho ba eso ke dula ka Kalageng ha potsane ke buswa ke mme Magodu le teng ke phoswa ke fihla ka pele ho yena ne ke re ka la bo ga go lona la beke yone ena e ke leng mo Afrika ka yona le bulela di radio tloa ka hora ya 12 ho fihlela ho ya pele hora ya 12 ke tla be ke le ka mo Afrika ke na le ntate Mashoto jalo ka ha ile gona bana Basotho ba so ke le buileng haholo ka gore le mmametse di radio mona Basotho ba eso le di television le nna ke thabela go ka moso nka le bona le tshwana le nna tsena Basotho ba eso ke thabela go Basotho ba eso ka ha ke motho wa di business wa kgwebo le ka nthusa le mpona tseleng la ntshietsa jalo ka ngwana bolone a tseba mo le eletsa ke le hona jwale tsena ke batla o hlobaeletse ke batla ba o mametse hona jwale tsena ba o shebile o bule kitse hona jwale tsena ka nata magolo a tshiletseng jwale ya batho ba re shebileng hona jwale ntate a go eletse Basotho ba a go bue le Basotho ke ka le ba banyane le ba baholo le lona Basotho ba so ba banyana le ba baholo ke a le eletsa ka gore ntwa kgwebo ke ntwa business ke ntho e le gore e ntle haholo bophelong hobane o ka ifumana o tswile mathateng e le go nna le ona o ka ifumana o le motho e le go mo shebala hantle ka go batho o ka ifumana o tlile mona ntate Mashoto nna nka o lakaletsa wa ke le tjena jalo ka ke eme le yena o ka ema le yena wa se ke wa mo shebella di TV mane jalo ka ntse mo shebella wa tlatla mona o so eme le yena ya ba jalo o thabela boemo ba go nne eme le yena ka mo Africa FM ya Basotho ba eso ke le boetse taba gore le nna ke tlile ka mona na le tsheetso ya lone wa le la ntsheetsa la mmatisa magangang ka tetelletse ke kopane le yena ntate Mashoto le nna ke thabetse boemo bo gore ke kopane le yena a tsinela la ka jeno ke a le boang Basotho ba eso le lona mamamedi ba mo Afrika le lona ba bui ba mo Afrika e dumeleng ke letsane o re o mo fa morolo ntate re itumetse Tjhefa nna o a material piano le khale le kula o re phuthile a tsamaya tsileng ho sena ntho ya ijang a tseba ke bile ke sekile meogo o le bo material piano yema ke ntate mane ke ga le betso le ba mkaileng
le bitswa jwang e se ka ba ke nna ntsa fosa lona le bitswa material piano ba re ba o leboha ngwaneso ba re ba o leboha ka mono o tla tla o hlahella le wena ka mona ba tle ba o bone keletso ikalale switch o re modimo o mo atlehise bophelong ba hae tshedi wa Mofokeng kelello ya hae e kgolo ho yena ke a leboha ntate o a leboha ba ka kelello ya hae e kgolo Mabedi ha ke tsebe na hona le letho le o ka ratang ho le bua nomoro ya ka ke 21 644 644 na o batla ho kgutlela o na le takatso ya ho kgutlela sekolong kapa o bua ka kgwebo ka mo ka moso ke ne tsela o kene ka nnete ka toga ke bona e ka ka kgwebo ka mona se ke kene ke ya ke kene hobane le nna ke bona e ka re hlile hang ka tisetsa ke tswela pele bophelo ba ka bonyana ha o batla ho hola kgwebong jalo ka o bontsha go batla ho hola ho fihlelletse ka ke batla ho hola ho fihlelletse ke ipona se bile ke le motho e le hore ke na le bana ke batla ho nyala ke tla nyala ntate wa ka le motsa ka se dumela a o bona batho ha ntse ba lla mo ba ntse ba hela lenyalo mo ho buima lenyalo mo tjena le tjena ba bua ditaba bongata ha o go ba bua ditaba tsa lenyalo teng tsona ntate wa ka ke di utlwi fela mara le nna ke e mongwe wa bona o e le hore ke ne ke di bui fela mara nna ke bone nang ka ya go ba ka mokgwa tsela e feng tsi ke a gola o na le ntho ka e bua nyebeteng o ka e go ba jwang nna ntate wa ka nka e go ba ka hore ke tlo tla ke bona hore mosadi wa ka wa ntshepahalla ke tlo tla ke bona hore bonyane lelapa la ka le a phela le mohlang e bang ke ba sile ka nnete ke phomotse ka kgotso mo e le horeng ke teng ke utlwe fela ntse di business tsa ka ntse di tsamaya hantle lang ke be ka utlwa fela mara ke bui ka ka ntate modimo wa ka utlwise ka di business tsa ka bana ba ka ba di tshwere hantle andra bolsio oho ntate o tlo etsa bonnete ba go mohatsa hao wa o tshepahalle ntate bana ba hao ba tshwere kgwebo o tlo ba ruta kgwebo ntate jwale gore sekolong teng ha o se batla go gutlela sekolong teng ntate wa ka ntse nka gutlela la ntse ke le ka ga kgwebo tjena fela mara bo ha ke tswa sekolong ntse nka nna ka rekisa oho ntate a go nke kutlwena go mamedi gore ntate o moe ntate ke nna tema ntate mapota ka lebebe ka moo wa o haula ya ntate o botsuwe ka nnete ka leboa ntate ya ntate ke a o leboa ntate ke a o leboa ntate ntate hai ena ya motho ke ena o ke thato mmuso eba o kopa ba mosadi wa hao motho mosothwane o le kula wa ka Mzuku motho ya senang phoso a fihla morena le teng ha morena le teng o phamisa matso o phamisetsa matso ebile o phamisetsa material piano letso makarabo mathibedi o tshele kula wa nqabola ha batla go nyala ke a gore ntse le yona taba e ka ka yona e no ntate o moe ntate nna re bona motai ntate bona motai ntate ke a leboa ntate ntate go lebohile nna ntate hle ntate bona motai ka leboa ntate bona wa motai metsotso ya ka e 20 le metso e mehlano fela pele o hora ya pele ha hole le kula ha hole ke stoki tolwane modie ikgalala le kula banna motho nkotla ka hare ha ke nahana na batho ba dilemo tsa hae moraong o ba ikagetse ka ga dithethefatsi
ka ga dithethefatsi jwang modimo ke mo kopa o ekeletse lekula ka hore o bona jwale bahlaba le bangata jwale di a sitisa wa petetswana mona batho ba o shebile ekile batho ba o shebile ba o shebile ka bongata bo bongata jwale ke hantle ehlile ena ya lenyalo ena ke batla hore ke utlwe hore lehlonolo la taba fela ke hore lenyalo a ke ke la ntate modimo jwale ehlile o batla ho nyala ha o di sebedise dithethefatsi ntate wa ka ke ka ithethefatsa tjhe wena wena ke bua nnete ntate molato ntate wa ka nnete hobane ke phela tlasa kgatello yona ena ya maikutlo ho fihlela ke qetelletse ke tlohile yona eba le nna ntate mano ntate piano la nyeletsa o ele hobane jwale ka o so le pela ka tjena ke kopa mpo ditlohele ka nnete ke ile ka leka ho etsa sa reng ke se etse ke ile ka ditlohella ntate o no le mo diga ya ho etsa dintho tseo a gola nne ke le bo 14 dilemo tse 14 ntate o la ka sebedisa dithethefatsi ntate o no sebedisa eng ntate wa ka nne ke tsuba tlulu ke tsuba bo matekwa ai wena ntate dilemo tse 14 o la sebedisa o no tsuba tlulu wa tsuba le matekwane ka lebaka la kgatello ya maikutlo mo le tlasa yona ya ba o kopana le ntate piano a go phete bitso le nala ya hantle ke le ka kopana le ntate piano tshebetso la hae hantle lona ke ntate Masiphole Mokwaledi Masiphole Mokwaledi Masiphole Mokwaledi ntate ya ba o kenya ka gagwe a tona le nako e ka yole ka gagwe ntate wa ka ke na le nako e telele ke le ka go kgwebo tshele ha ile mona la na le yegwa ka mogao le hloka mono ya bantse ke sa gone ho theoela e qetelletse ya ba le tlile le kgwale na ba mmelwa ke a bona ya stokong ntse ke stoka ho yena hanze ke stoka ho yena tshitse ha gutla ka bona se ditenya ka bona hore ha di ne mpha phaello e ngata jale ha o go bui o galla ho boela hape o ipona ka ga dithethefatsi ha ke go buke galla ntate ka bile ke bona ka ga ke motho o nka gutlela mono hape ntate ha o bone o ka ba gutlela mono ntate jwale o itse ko wena o dula le babedi le mme wa hao ke dula le babedi le mme wa ka tlung ha ka ba o a mo fa tšhelete ka pa o mo fe mme wa ka tšhelete yona ha ke mo fa bana nga mo fa o tla kera o lo inella yona jwale wena lapeng moo ha o na le tšhelete o etsang ka yona nna ntate wa ka lapeng moo ke na le tšhelete ke tseba o kenya phofu ka tlung ke tseba o kenya sohle se hlokahalang ka tlung le parafini ke tseba o e kenya le dijelello ke nbe ke kenye ntate wa ka tsatsi le leng lona tjena jwalo ka ke le mona ke sa go bala le yena o go betse a jele ntse tse le gone di kentswe ke nna ka tlung tjhe ntse le go le ha nso tla jwalo ka nnete nna ne ke kgona ho mo etsa motho a hantle ntate hele ka yona tšhelete e no ntse e fumana ka yona tšhelete e ntse ke e fumane ntate na o na le karete tsa banka je karete tsa banka tsona ke na tsona ntate wa ka a se ka ba le wena o galela hanong anda o anda e se ka ba ha o gabele hanong o handa o hona le montsho ipepe a teng ntse ke ipeya ho ntate jwalo ka ke tlile le yena tjena ke yena motho e le gore ntso beya mo fela nenneng wa tsipa o etsa bonnete ba go mme wa hao wa ja ke etsa bonnete ba gore mme wa ka wa ja wa tswana ntho e ke e thabelang haholo e ke utlwang ke e rata tabeng tsena tsa okoa ntate mme wa hao la ha o bontsha e le motho a inwellang hakalo ntate ka tšhelete a na le yona o inwella bala ke ga rata fela kapa ke thabela fela hore ha wa lebala fela hore yena la ha o ka ba wa thwe ke mme wa hao ntate ke utlwa ka re ene ke yona ya bohlokwa le ha nwa hakalo la etsa ditaba tseno tsa di etsang ka tsela e jwalo empa ha wa lebala hore ntse le motswadi wa hao ntate nomoro ya ka ntse le 21 6 21 6 haeba o batla go tla go rona mona moye
banna. Nna ke ntate Motladi ya ko Marato bana wa. Ya ka di ba ina le pu, ba de da do ni jere. Ni ga de pu ya de mo bana wa. Re mpotsa ngwaneso. Potsa bore na ha ile mona se bola sa se buela ka maikemi na. Moya wa hae na o sa le dinta le ya sekolo. A sa fumana ditse mo dinta to bane. Di bua ka. Ntate mo budi di mo ntate piano. Ke utlwa ka eno ha wa e utlwa nako e ya kabelang hobane o itse la ha ka kgutlela sekolong o tla kgwebong teng ke ba tloa ka kgutlela sekolong fela ka kgwebo teng o tla nna itswelle pele. Holo ke ile ntate ke a leboha. Ke a o leboha ntate Chicago, ke a o leboha ntate. Ntho e ntate hona jwale tjena o tsebe ka o tla mona ntate o bua Phutsela mona o entse ntho kgolo haholo. Nda Sealemoya sena ke sa Phutsela ena ke ya Modimo. Nda O tsebe hore batswadi mo ba leng teng ba bitsitse bana bo bona ke dikolo twetse nda hore ba tlo tla ba o mamela. Nna le bile ke nahana hore o motho a moholo ka ga mmele wa ngwana. nda A thontswe le ngwana. Ntate Jwale ba bitsitse bana ba bona ba o mametse hona jwale tjena ba sentse ba nka mohlala ho wena. Ntate Ntate a kompolelle dilemong tse tsa hao tse o bone thaka tse tsa hao le ba ka tlase ho wena ba etsang e kgolo o bone hore e ka re mohlomong ba ka kena ka kgwebo ba tlohela ditaba tse. Nna bongata boholo batho be loreng ba lemong tsena tsa ka tsena bongata boholo e mong ke na le ho kopana le yena mpotsena ebe mokotla mo leng chipina ke bokae ka nnete ke mo vetse o kwa bile le yena ka nnete ke rata kgwebo ene ile go mo ka yona ke pukwe ka ka be ke tshwana le wena ke ga shinda te modimo ha o file matla o tla tshwana le nna o fihlella go bo fihla mo ke leng teng. Wa ba kgothatsa lo ba kgothatsa. Ke a ba kgothatsa lo ba kgothatsa ntatwa na wa bapala tse jwalo ka bana ba bang. Natwa ka bapala go lo ka bana ba bang ke a bapala ebile nna mo ke bapalang le bona go dutse go na le kgotso ebile re dutse re bua ntho tse le gore ke tsa bohlokwa nako eno se ka fela. Hai ha le bua taba tsa bohlokwa ka dilemo tse tsa le bua ka o re ho bana go thaka tsena tsa ka tsena ntatwa ka ke bupui ka ka re bonenne ke na lo ba betsa ke re e se ka ka ntate modimo ka re thusa re ipone se ka re se re ka fihla ka le kosha ya ba ga bapalang bolo mo ba kwetlisa ka re yo mongwe se ka re ntate modimo ka mo thusa ipona na le ntho e itseng jalo ka nna go re ntse tse jalo o tswa jalo go bona ba thakatse tsa go ntate metsotso ya ka e le 16 pele go hora ya pele o moye oi ha ke bua le ma ntate se la lai o tshoswa ke eng
ke a leboha ntate o leboha ntate ke o leboha ngwaneso ke o leboha ngwaneso motho o teng wa matsa re itumetse tjhefa ntate re itumetse tjhefa ntate ke a mmona ke eno go bapalla ha bo mang le bana ba ke bapalla ha bo mang le bana ba bo o moye ntate wa ka ke bua le ntate mang ntate ntjantja marakadi ya ntate ema hantle he o tseba o hlaka na o eme hantle tje a o hana marangrang ka mo ke sana a o hana marangrang a go iqala hape na ke ke nteng wa ya ke ga ke ntate wa ka ke ntho ke ratang haholo tjhe empa fela ntse ke sae dade oh yele dade njanja ja bona go ile ile da nne ke re ja uti ke kwa ke rata maikwana ha ile kholo tsa ha tsa bophelo di batla dikholo tsa mo ya nda ke kwa ka ena ntare monyenyane nna ke moetse mosala ka nna ha ke le mo di masoma a mabedi a metso go bong ne la ke le sekolo sa pele sekolo se phane sa high school Well, you got a hack is a organized to do the online. I got them from the day just there. I got what I have need. When I hope I hope you didn't manage. Go, or I'll call it dilemma di mashina ma bidi a little bit. Actually, he got to that 2014 years at the time. Oh, no one thing you to talk online. You got a wood, you know, who will anda ke ke tshore na ba ke nna go ga na tshetse thuto pele go le yana nanta fa le thuto a etse thuto ka molla no anda itsolla pele go mo na le ke tsa thuto ka molla no ke le motho go mantsi ba ba ke la sekolo yo ba ke na ka mola go meo wa ba qetelletso e ntsa ha ke utlwa nda ke utlwa na o ke mo khotholetsa go nyana fetole go ga a ya go go mo ya re mantsi na e ka ditsi ila motima le monyetla o ga ka ba boela mane man tsa go la ka thitfatsa na ke utlwa nda ke o leboha ba ka be ke ile wa shonyana ba ba nyane fela fela mo ya mona na yo ba mphate go ba ntse ile ke ke ba shodi ke na ka mona nda ke ke wana ba mothabi ke a leboha nda thank you ha o leboha le go tlhokomela heta ba tse na o rata mmino ntate wa ka mmino ke ntho ke ratang haholo ntate o rata mmino fe go na le mmino o mona o ya ke sile mosadi ya motle ka ntwa ka tletse lerato es ka ba rata bona ntate wa ka tšhempa fela nne ke utlwe motho eno a mpinela ga monate ntate ke sile mosadi ya motle ka tlung ntate ntlo ya ka e tletse lerato ntate ke motho o thweng sa nnela tanki ntate wa mmona ntate sile mosadi ya motle ka tlung ntlo ya ka e tletse lerato o mo Ivan ha o buile o itse o dile mo di le 10 le metso go di ke go tshilo jwang anda o mo nade nade sina imani ntate piano ke eno a tlatla ke mona na belo na lona nyana
Oh. Oh. Wena o tholetsa eo ya ka ngollang. Oh. Ke a leboha ntate. Ha o leboha ntate. Jwale mpolelle o rata kereke jwang o sa e kene? Ntate ga kereke ke ntho e ntse ke e kena. So itse go ke fitlhetsa tsa tsona dikgatelelo tsena tsa maikutlo ba ke qetelletse ke tswile. E le bane se ke shebana le mathini o sena ntho e ke e jang. Ga sena ntho e le gore ke tlhapa ka yona. Tjhe fela mara jalo ka e le mona ke kgutletse bonneng ntate ga ke lakaletsa gore nka kgutlela go yona kereke. Ntate. Hantle ntho ene hlile eo hlopha haholoholo eo tshwara ha bohloko moyeng e ne le ntho e neng hlopha haholo ntate wa ka ke ntho bo bua ka e sa le ba nyamela ha hona ntho e ba e etsang ka tlung le kgaitsedi ya ka e ne ntse ke dula le yona le mme wa ka e sa leng bua ke motho e mong e le hobane ntse ba tloa ka tlung fela ke taba tsena tsa kgatello ya maikutlo. So nna ka nnete ke qetelletse ke sala hobane ke re ho bo ke tiisetse ke be nna e le hore ke kentse letsoho ka go lelapa lena leso ke nna phedisang lelapa. Ausi wa yena o bua ke motho e mong a ba ya ka yona ka bona nyala ke kgaitsedi ya ka eno kgaitsedi ya ka ke hore ke motho e mong e le hore ha o la tswa sekolong a etsa grade 5 ya ba o fihlang bua ke mme mo mo hlatswisa dijana o dula le jwale wena wa nna o tsamaya o go tiisetse he ke re ke tiisetse heso ntate se ke a utlwa metsotso ya ka e robedi fela pele o hora ya pele o mo e ntate ka tsona taba tse tse ke bua ka tsona mo wena o tla ntetsetsa ke tsona wena o tla ntetsetsa ha ke tswa ka mona ngwaneso mmamosa motshweno a tjhenda te mashoto ka utlwa ke rata tsela eo wa buti a behang ditaba tsa hae ka teng ntate le kula o hlakile mmatlhokomelo molotsi katleho le mahlonolo hle moshana wa ka modimo ke eo dineo malema o tswile sekolo a balang mamello matsoso o bontsha o sekisa meokgo gore tlala Jabulane Lekgotso o bo eno e ka re ka hla thuswa haholo talenteng eo ya hae sekolo e ke aka aba mofuta wa seo a seng a sa ena le sona a ke go ukwana ba ntse ba reng monna mohale potsane o monna piano o mekelwa ke tlotla o hlotse pelo ya ka monna kananelo moteane o re ke mametse ke le botshabelo ye mongwe itse o mametse a le bopitu ya bona se ka bana ba ntse re fella le sotho mona fela se ka bana batho ba utlwang ke mona mo yang ebile o gutla a se mona mo yang fela ebile o seng le wa gutla mantsi mo nka matsatsi o mo ye ndade ka ha mafa e ho ba ha thetsane mo ya ndade ya ndade ka metse ngwaneno uka emosanena ke mo rata haholo a nna le a tshware bashana bana seterateng mona nna ba bitsa ha bashanyana ba eso ha re tlile mona bana ba sa yang sekolong tate tjhe a se ka bo mongwe ebile a ba sekolong ke taba ya go jwale o tlo mmona batswadi a bana ditlhopho tse dintle ntate ya ndade moshanyana ka go tswara jalo ba mametse thaka tsa gago ba ke ba tlwele go diba dintho tsena ka dithusa ke a leboha ntate gole monna o gole go fitlhela monna o bo o fumana o lelapa ke tla gola hle ntate ke ba gele wa monna a le mashoto o tswa re ntate mashoto monna o le zo nena paipeng a o ngwana phuta ba zo mo ngwana ya ntate ha ke na ba ka kgathala ntate wa ka o sa wa mosana ke eo ntate ke o leboha ntate ke o leboha ntate re kutlo o mo ye ntate mo profeta jwela
a go letsetse wa tswa go letsetsa ka mane ka la ga konna ditaba ba tla go fa a go atamela kwano wa leso pia a go atamela kwano o ska ya gole nke ke buele ana bela ba go tshwanyane wena ba go ene no sa mabitso a ha felletse ke utlwile o tolokile empa nka ka taelo ena ipolela a tsena ka lebitso ke Masiphola Mokwaledi empa le nyentse le lebenya Mokwaledi ke lena le hlahang bo dipaseng mona la lebenya Mokwaledi lena la lebenya Mokwaledi ke tumme ka la piano material piano mona molato material piano tja hona le mohlangane mong Gauteng kwana o thunke material dondana motho e magatang ha o le keteletse ke ka lebitso le la hae ke pitsa material tjhelete la piano la hlahile bolo yanta hare ha di kobelle ha di kobelle o etsa lang ka moshane o ha o ka qetelletse jwale o so monkile jwale moshane le moshane ke lenga magata fa ntse itse maela tsele mono no a ntse thotela mathini a hae a etsa go fumana mo do a botlokotsela mo gwa wala ga tshi mothina to tla wela kotsing yena to ye mo tshwara be haufinyane e qadile hanyane ntse ke a fihla ke na le kgobonyana ya sephazanya a fihla be ya monga ka tsamaya le yena go ya mane mo dikutang le hloka toroponya male so be ha fihla o seng ke tla be reka dijo tsa o seng a ya tsamaya lo bapala ke se ke tla go balela mantsi bua gona mane neng mo le kopane matsatsi le ba lo hleletse ke nka mo go tla wa ina rekisi ke mona ya rekisi ya lo fela ke diletso ba le Basotho ba le khahlo ya hore banne ba lahlela re ketsa stock sa se ba sengata yanta mo mamedi mo o itse na o montshitse jwang ka dithethefatsi ke mo galemetse fela ka puo fela e moetsela mona ntse tsena dikotsi se re tswa mono ke ne ke nagana ka tsela e tsena go ba tsena o ipona na bua ngwana tse o ke teletse o se utsa o etsa ntho tse ngata a tshwarwa shatshe a tshika nnete le kopana le bontate ba bang ba la mmuso wa polisa ba tšwa ba ge motho o tlile hangata mona e hlia ka ba sale ntho ntla monta tsa bana ba banyane ka nnete mo ntho e ntseng e golo motho o montshitse go tsinyane ke bona go ya o yo o le modikanya nna tsa ka di mashoma ba di emetsopi eme a mashoma ba bedi a metsosupile o sonyetse yanta jela o qabane le mohatsa ho sonka tšhelete ya lapa jwale le wena o fana ka yona batho a mo gata holo ka nnete ke mo dile go ka ngwana go hele a go phethela ditaba tsa hao ntate mohlomong re tla o tlo phethela taba tsa hao le yena jwale ka tsebe wa monna no ka ha re tlile tsa tsinyana ka jeno tsele mona ntse re tloga ka nnete o nkgotsofadi le tsela buleng ka tsa hlagise taba tsa hae ke kgotsofetsa haholo la tlo mantse ke tlo mo komela imetsela mana bophelo bona bo ya tsenana go fela ka sebetse go hloka pela ke tla nne go fela nna go fela o no bapale le go ganyana tse hlanonyana ha fela o le haufi o jile o le bapala ga bona hore mo register ga boloka ga ka dijo wa ja jwalo ba bona lo go tla ga go mo fumana hore ga ya ba re fumane stock e be ke ntse ke sebeditseng ke re o ka lo ja lape e be mohlomong ke mo rekela bo bogosonyana ka ona ga shopong mo le parafina lo pheo seng wa go ke la mo sebeditseng ha wa tswa ndate ke o lebile ka tsile kgethile mme ke a dumela go majantša a le mametse hona jale a tla le bona mahlago ba tsa lona se le hodile se le logolo e tle mo Afrika mo le tlo bapatsa go betsa lona le tsebo ho hola ho feta ka mogo le leng ka teng ka nnete ga le bua le bule nna na twa o entse ketso ya modimo yena o entseng ke ya modimo yena ha se ya batho yena tsebo gore katleho ya hao ndate matsong a nepaitseng a mo kana modimo
ka nnete ka leboa mamedi ka marangrang a Facebook ka mono ka leboa re na le batho ba ka bang 600 kaofela ba re shebileng Lesotho le Afrika Borwa hohle kaofela ka nnete re le buile ka tsela e kgethileng ho fihlela ka kopana hape nakong e tla nne ke le tshwara ha ebe kgotso ka moo